Odpiranje daril, dečka Mraza, kako pa ti slabostica? Zorana. Ja. Tako še. Dedek Mraz, nisi videl na internetu? Ja. Ne, nisem dal tega, da niso videli. Nisem dal. Zalil vse. A to obrnem zdaj, kaj? Kak se? Ja, ne vem, so vse. Ja, tek, ja, glej, da se ne bo razletelo. Evo ga, alarmni sistem, to daš v avto noter, glej, to daš v avto. Ko je bre ovaj? Evo ga tu. Zdaj, tule. Tole. A si to ti? Ja, sam da je 2 meseca razlike. Koliko malo ščene je bil, no? Ja, Neko bo požrl. Ne smeš Tele pošpojeti. bom pa obrnala. Počasi to debica. Ko mene ne bo več zeblo. Evo, Pelegrin. Mene ne bo več zeblo nege. Se še imam, Ja, ja. Cool, braz, kjer je pa dedek imel Mraz. cec tole takle? Ja, pa se imaš prijatelje, Farisa. Ja, vidiš. Mene bo več zeblo. Ne bo, leta. Kaj si ti, Jana? Svetovni so. Jaz za tebe kupil posel, pa rekel, kurva, ili se sebi kupiti, pa jih ni bilo več. Ja. Kaj pa imaš tu? La Music. Kaj? Prosim. Ja, to ne boš rešila, po moje, a veš. Bom. Ja, evo, to su ti si Zora prošli, pa Pelegrini. Pa Božiček. Dedek Mraz, pa nas ni A dedek Božička. Mrasa. Dedek Mraz je to. Ja, pa nas ni Božička. Kjer me klica, se ne boste verjeli. Jaz ne. Ne, ampak bratič. Ja. A, to pa Zoran. Ne me basati, pa res. To pa Zoran. Kaj pa imam? To je pa papir, fotopapir. O, krasno. Za printer. Ja, Zos Marija, hvala ti. Ja, dobro, važi, okej. Lejka je baka dobila. Ja, hvala. Hvala. Komi sem dobil okvirje, ne se zdaj bavati. Hvala, Jezus Marija, Pa kaj komi je. sem rešil od tega hapana. Tega. Vreme imate da lepo. Alo, Jesse mi. Ja, vidi ga. Evo ga. Snemam ga, vidim ga. Lepo se vete, pa sreće. A gde si, brate? Že si stal sada, bratić? Konekcija, jebi ga. Ne, kjer ga imam na hotelu. O, zdravo. Neč nema. Alo, evo ti tetke. Zdravo. Ljubite tetka, vidiš šta sam dobila, vidi. A vidiš? A vidi, vidi. Stiga, gde si ti, ko mi je baterija zmanjkala? Evo vidiš. A pa film, a nisi bilo, mislim film na plaksa. Ja slabo se čujem. Ja sam to original zapakiral. Hvala Bogu, kako si? Gde si sad ti? A ma tu darila, tule rože. A pardon. U kući ti. Ima ovdje, ima svašta, pa ima puno. Dobro, to ti je za mene. To je ono je patriot, dobro. Evo, došao je. Evo, gledaj, ima.